comme devenir sourd ou aveugle. C'était comme devenir sourd ou aveugle, en plein milieu du bruit. C'était comme être perdu dans un océan de bruit. C'était comme être perdu dans un océan de lumière. C'était comme être les ombres quand le soleil est là. J'étais perdu, je ne savais pas quoi faire. J'étais perdu, parmi ces nombreux océans dans lesquels j'ai nagé, parmi ces nombreuses piscines profondes dans lesquelles j'ai nagé. C'était comme être perdu. C'était comme être le bruit dans le silence. C'était comme être le sourd. C'était comme être le muet. C'était comme être le triste avec l'heureux. J'avais l'impression d'être perdu, être le sourd, être le triste, être le muet. J'avais l'impression d'être ces personnes qui ne pouvaient pas parler, qui ne pouvaient pas s'exprimer, qui ne pouvaient rien dire ou faire sans avoir quelque chose à faire en plus. Ces personnes qui devaient parler avec les mains parce qu'elles ne pouvaient pas parler avec leur bouche. On devait s'entraîner à la piscine, on devait s'entraîner et nager en profondeur, revenir de l'autre côté et repartir en crawl. J'étais amoureux de lui, désespérément amoureux. J'étais tellement amoureux que je pouvais détruire n'importe quoi, détruire une amitié, détruire une personne que je connaissais. J'étais tellement amoureux que je pouvais faire n'importe quoi. Je pouvais sauter du plus haut plongeoir pour lui, mais rien ne fonctionnait. Je me sentais perdu. Quand on devait nager en rival, et qu'il était mon rival, je me sentais perdu. C'était comme jouer aux cartes et savoir que j'avais perdu d'avance. C'était comme savoir que j'avais perdu d'avance. C'était comme me retrouver dans les vestiaires et ne pas me sentir observé. C'était comme tous ces soirs où je me sentais pas observé. Tous ces soirs où j'étais couché dans ma chambre, dans mon lit, à l'école. Tous ces soirs où à l'école de plongée, à l'école de piscine, à l'école de natation, j'étais dans mon lit et je ne me sentais pas observé par lui. Mais il y avait aussi ces soirs où on venait d'aller nager à la piscine. On se changeait, et je sentais son regard sur mon corps. Je sentais qu'il observait mon dos, qu'il regardait mes épaules, et je me retournais, et je le regardais, moi, à mon tour. Mais ce soir-là, où on devait être rival, ce soir-là où on devait être des rivales, où on devait nager l'un contre l'autre et faire un concours de vitesse, j'avais l'impression que je devais dépasser une ligne qu'on avait déjà créée ensemble. J'avais l'impression que je devais dépasser une ligne qu'on avait déjà créée ensemble. Cette ligne rouge qu'on avait créée ensemble, j'avais l'impression que je devais la briser, la découper en plein de petits morceaux, en créer une autre, faire la mienne, faire ma propre ligne et partir. Ensuite, un soir, il est revenu. Il m'a regardé droit dans les yeux. On s'est assis sur le lit l'un à côté de l'autre, et il a mis sa main sur ma jambe. J'ai eu des frissons dans le dos, et il a passé sa main sur ma colonne vertébrale. Il a déposé sa main sur mes épaules, s'est rapproché et a dit « Plus jamais on ne sera rival ». Je l'ai regardé et je lui ai expliqué, les jambes croisées. Face à moi, il s'est assis, les genoux sur le lit, les genoux sur le matelas, les couvertures rabattues derrière lui. Il m'a regardé, et je lui ai dit « C'était comme être sourd alors qu'il y a du bruit. C'était comme être muet alors que tout le monde parle. C'était comme être aveugle alors qu'il y a de la lumière. » Je lui ai dit que c'était comme être perdu dans le noir. Il m'a regardé, a éteint la lumière et a dit pareil pour moi. Il y avait juste la lumière de son PC qui nous éclairait.